Sabinus. Oga Sabinus, oh. Itu Sabi, oh. Oga Sabinus, oh. Madam, this your pikin wey you carry. Hope say you dey pay share for am o. If you dey lap am, lap am now. Abeg, which kind I no like, I no, this na early morning, I no wan quarrel with person. Conductor. Passenger. Please, do you have POS? Oga, respect yourself. I no dey do POS for here. I hold card. I'm cashless, please. This na early morning. I no like problem. You respect yourself o. If you no hold your money, come down now. Someone cannot be cashless again. I deal with more of transactions. Come down. Which kind pikin be this now? You wan kill my battery? You no dey see say the battery don low? Battery still dey na, never low. Every day game, game, game. This kind children nowadays, they just dey play game anyhow. Just dey I wonder o. When our own turn reach, we no even see game play. Since you dey play this game, wetin you don gain? Nothing. Mama, na no dey talk like this now. No talk to that pikin like that now. Time don pass wey person dey play game for granted o. Currently now, that small boy wey you see so, if you dey play game, dey make money through the Gamik app. See, Gamik na better platform wey dey enable their players dey play game, dey make money. And they get varieties of game o. No be say dem go force you. You go choose the game wey you wan play. As you dey play, dey make money, dey go. You see the link wey we provide so, that link go enable you to join the Discord family. And from there onward, e no hard. Na just dey play game, dey make money. You fit get am for your Android, you fit get am for Apple devices. E dey very simple. So, madam, if you see pikin wey dey play game, allow am play. You can never tell the future. This game no be for small children na. Make I play, abeg. Oga, thanks for this information. No problem. Na Gamik do am. Play fast so that we go win money. Where your own phone now? Dem thief am. Hey, Oga, I dey go for the next bus stop. Pay come, pay come. When I reach, I go pay. Pay your money come, everybody dey don pay. Wetin happen na? Why you dey shout for me now? Pay come, madam. I no dey pay. Abeg, leave me. Wetin happen? Why you shouting for her? No chop my mama like that o. Madam, give me your money. E be like say you no know who I be o. Who you be? Eh. Madam, madam, look. Wetin dey worry you? I don't see your time. I don't see your time. Wetin dey worry you? Get out. Don't try me. Don't try me. You know me. Who you be? Who you be? Che, conductor wan try my mama. E don bad for am today, e no go reach house. All of una no know my mama o. Na just dey this bus dey talk anyhow. All of una wey dey this bus, make nobody move o. But I was supporting your mother now. You been there here now when I dey support your mama. Support which mother? You no dey there when conductor dey challenge my mama? Just sit down there, no talk anything, no talk anything. Oga, if you on this motor now, make we dey go now. Oga, I dey try to on am, the motor no gree on again. Which kind passenger you go carry now? Driver, no on that motor. Just dey where you dey. Oh, Jesus Christ. Stand there. Yes, yes, we dey hear you, we dey hear you. No be juju be that. Oga, where is my food? Where is my food? You dey mad? Abeg, Oga, help me hold this thing. You dey mad? Oga, no dey shout for that woman like that. Who eat am? Where is my food? Madam, you no talk say you dey come back. At least if you talk. Where is my food? I don't want what really happen. I can explain. Madam, good afternoon. How is the family? Oga, give am food. You dey talk about family.